Bite ari namakuru y'imini. Ni sawa sha Grace byagutyo nyene n'ukuri. Ko wijiriwe. Hewe mvuye ahanje mva kuri interview sha. Ibibazo 10 batubajije natoyemwo 2 vyonyene. Bisigura nyene ko urumva akazi ndakabuze biraheze. Ivyo babimenye gute? None wewe ntiwize. Uyu kurakora ikibazo uko biri kose ububona kuri kurabishobora canke kubera kunanira. Hariyo nababuze ivyo bishura hapana gucika intego. Yasharika kundemesha. Mbe uraza abantu bari baje. Abantu bize baje baberewe bimaraguye hamuca uvuga ngo je nzobitora. Reka rero ndagutere n'ayandi makuru. Hewe wa muhungu yarayampevye sha. Oya ni blague. Mbwira ejo mwijoro reka nze mbona ka message nkagira ngo na ka message ko kuntera intege ngo bonne chance chérie nze mbona iki message kinci intege ngo sinkeneye kukubona ntuzusubire kundondera je nawe biraheze iyo wambonye ndakubarira kuri Facebook profile niwe yamako WhatsApp ni wamukurako wamengo asha ni husband kabisa waro reka kunchurira wewe ibiba byabaye uzocira umugana abandi narabikubwira kuva kare ushaka kunyumvira reka rero ntuzi n'ikindi kintu kimbabaje hejuru ya vyose nguma ndamurondera basi tuvugane mfume menye n'icyatumye twohebana yanse kunyitaba message ntiyishura telefone ntiyitaba aha nazazaniwe sinzi ico twapfuye aha nukuri umenga isi yose iri hejuru yaje Cyo no guhanura rero kuri uno mwanya nuko ubuzima bwawe wobuha Imana niyo gusa mbona isigaye apana mbona niyo gusa isigaye yo gufasha nakare wari waratevye nkarokoka wari urindiriye guhura n'ivyo bibazo nyene abari ho ubuzima bwawe Imana Dara Grace sa ngo mwana ico ndakwibariza ndaje mama kai inzira gato nitabe ndaje Noneka Grace mwana ujya mwana muri kumwe ni wahe mugenzi wanje none ko numvise umwitarine nivyo yego yitwari Gasa numvise ibibazo byo babimenye gutega ma urumva jewe hirya y'ejo nariko ndasenga saa 9 z'ijoro hanyuma ca ndarota umuntu ambwira umukobwa yitwa Aline n'itariki y'amavuka yiwe n'itariki 10 z'ukwezi k'umunani mu mwaka wa 1988 hanyuma ca numva ingena afise ibibazo namukubise ijisho cambona yanurya nyene Imana iravuga kweri erega niyo tariki yiwe y'amavuko kandi n'ibibazo arabifise avuye ahantu gusaba akazi ingena bibona kanakazoro ikindi naco umuhungu bahora bakundana ngo yamwandikiye ngo vyaraye biheze atamubwiye ico bapfuye atamubwiye n'ikintu na kimwe asha je nabibonye uko nyene ca ntangura kumusengera ntamuzi ariko kweri ndashimye Imana kwiranyemeje ko ari inkoresha none ubona yo nyemerera ko tuganira n'ukuri kangende ndamubaza ico nzo ndakubwira sawa genda umubaze nanje ndigandi ko ndakora utuntu sawa bitega mwana ni sawa nari nabajije Grace ujya mwana bari kumwe usa n'umwana nari nabonye mu nzozi ngoba witwa Aline nitwa Aline nukuri no mu nzozi nabonye umwana yitwa Aline umwana w'umukobwa yavutse mu gihumbi kimwe n'amajana 988 itariki 10 z'ukwezi k'umunani ariko ndakubona ufise ibibazo ariko mu nyuma ca ndagusengera narasenze ahubwo ndatangaye nanje nukuri Imana bwa bundi iravuga kandi irakora nitwa Aline kandi n'amadate yanje y'amavuka nayo nyene nari nabibwiye Grace
nje mva muri interview vyananiye mu bibazo 10 bambajije nishuyemo nka 2. Ikindi naco umuhungu twahora dukundana yahora amfasha ibintu vyose nawe yarayampevye. Nivyo bibazo bindemereye mfise ubuzima numvumengo burahagaze. Ni wewe nyene kweri nabonye. Urumva none urakijijwe? Je nsanzwe isengera muri Katolike. Jewe ico mbona wari kubanza ugaha ubuzima bwawe Yesu. Kubera Yesu ni inyishu ya vyose. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo. Nta hantu na hamwe ushobora gushika udaciye kuri Yesu. Kubw'ivyo rero wakire Yesu nk'umukiza n'umucunguzi. Hama ibisigaye Yesu azobigukorera. Hanyuma hamwe n'ivyo ari umukozi w'Imana yitwa Eraste. Aba hajya hirya ku rugo rugira 3. Uwo rero ni washikayo. Uzogenda umubwire ko twavuganye aranzi. Emwe murakoze cyane kandi namwe Imana ibahezagire. Reka nzojeyo ejo mu gatondo kubera ubu ku mugoroba hari udukorwa nashaka gukora muhira. Ntaco bazi uzozindukireyo. Hama nanje ndagusengera mu ijoro. Murakoze. Karibu umukobwa. Murakoze cyane. Amakuru yanyu. Ni meza buhoro. Okay. Karibu mutugire rero kibagenza. Ejo nari namye kwa Mama Grace. Nari namubwiye ibibazo mfise. Acambwira ko noza ngaha ku mukozi w'Imana kamfasha. Okay, Mama Grace yari yanerefunye arabimbwira, ariko yambwiye mu cyamake. Biba byiza nabo bimbwiye neza kugira ngo tumenye cyo turi buhanure cyangwa gusengera. Urumva je nahora mfise umuhungu twahora dukundana. Uwo muhungu niwe yafashe utuntu twose, haba kuriha inzu, haba ibintu vyose by'ubuzima. Rero urumva hirya ejo nagiye mbona nyandikira message yo kumpeba. Nari narose n'ahantu nje kugira interview y'akazi. Mu bibazo 10 batubajije nkaba natoyemwo 2. Rero numva umengo nacitse intege nataye n'ikizigira. Okay. Pole sana kwanza. Ikindi naco ngoma ndakubaze mbere ko dufata umunya gusenga. Uramaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Je mu bisanzwe nakuritse nsengera mu Katolika, nsengera mu Katolika. Kuko dufatiye mu vyanditswe muri Bibiliya, muri Matayo bivuga neza yuko ngo turondera ubwami bw'Imana no kugororoka ibindi biza mu nyuma. Rero kintu je cyambere no guhanura nuko woha Yesu ubugingo bwawe. Ukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kitandukanya nibibi ukatura vyawe. Kitandukanya ikintu cyose kibi. Mugiye kintu kizibira umugisha w'umwana w'umuntu ni icyaha. Ibindi navyo Imana niyo ibitanga. Imana niyo itanga urugo rwiza, Imana niyo itanga akazi keza. Uri tayari kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe? Yego je ndi tayari. Sawa, reka dusenge iryo sengesho amaje dusengera n'ibindi. Ushaka gusubiramo amajambo uvuga mwami Yesu. Mwami Yesu. Genda umunyavyaha. Ndasavye imbabazi. Amaraso yawe. Amaraso yawe. Anyeze antunganye. Wanagura izina ryanje. Igitabo cy'urufu. Ugyandike. Igitabo cy'ubugingo. Izina rya Yesu. Amen. Data mu izina rya Yesu Kristo, Mana ukomeye, Mana ugira neza, Mana uhambaye, ndakurese umwigeme aje kwakira muri aka kanya, nsaba imbaraga n'ubushobozi bwo mu yera bumuzure, Mana mwe kubandanya muri iyo nzira y'ukuri, Mana umugirira neza muri vyose, umwe kunesha no kubandanya mu gakiza no mu nzira zawe. Ndamwatuye kugira neza kwawe, ndamwatuye ubuntu bwawe ni neza yawe. Ndagushima kuri Imana nziza kandi kuri Imana ikomeye, ni mu izina rya Yesu Kristo. Halo? Grace. Bitega wangu. Ni sawa. Urakomeye? Ni sawa sha. Waramutse gute? Hewe nusho kwibaza ikintu Imana cyo ihejeje kunkorera ubunyene. Acha. Hewe ni hatari. Uri bukandi. Hahandi nari na depoje. Hewe bahejeje kumpamagara sha. Wowe kwanza uri kumbwira ivy'akazi utarambwira kwanza neje. Hewe sinabikubwiye. Pastor twarabonanye arase.
numvise umengo ndaremurutse. Nico gituma igitangaza giciye gikore kucironka akazi. Nafurahi mama. Hewe ahubwo reka ndakureke turasubira. Reka nirukange reka ngende. Sawa urambwira uvuyeyo umbwira ingene vyagenze ahubwo uca muhira. Sawa.